Thabang Nkomane wa mengwaga e seswai le kgaitsedi ya gagwe Nonjabule Nkomane wa mengwaga e senyane ba tlogile sekolong bekeng ya go feta ka mošupologo e fela senka ba boa gae. Bobedi bjo bo tsena sekolo sa dithuto tla tlase sa Eqathulweni. Batswadi ba bana ba sa amilwe maikutlo ke taba ye ka ge ba sa tsebe gore bana ba bona ba kae. Abantwana baphumela ekuseni bahamba ba esikolweni. O re bana bao ba tlogile gae go ya sekolong ka mošupologo e fela sa manyame ke gore a senka ba boa ba ile ba phuruphutsha felo gohle e fela a senka ba hwetša motho. Go latela dikutullo tša gore bana bao a senka ba ya sekolong dibeke tše pedi tša go feta ba lapa la ga Nkomane ba sa garotšwe matswalo ke taba yeo. Godimo ga fao dintlo di sekae go tšwa ntlong ya ba ga Nkomane ba lapa la ga Sibante yeo morwedi wa bona wa mengwaga e 14 a sa le go atimelela go tloga ka la 31 Agostose le bona ba sa garotšwe matswalo ke tiragalo yeo. On Monday bang founele last week. O rile a hwetša mogala a tsebiša gore bana bao ba tlogile gae go ya sekolong e fela ka morago ga fao bana bao a senka ba boa until baze bazotholakala izolo. Ge lesolo la setšhaba la go nyakana le bana bao le legare le tšwela pele ba lapa la ga Nkomane ba ile ba hwetša ditaba tšeo ba bego ba se ba di letela tša gore bana ba bona ba bonwe ba sepela le monnatsoko ka sefatanaga sa mohuta wa Avanza se sešweu. O re mogwera wa ngwana wa bona o ile a bona a sepela le monnatsoko ka sefatanaga sa mohuta wa Avanza e fela morago ga fao monna yo o ile a ja fase ka sefatanaga seo mmogo le mogwera wa gagwe ka gare ga sona sefatanaga seo. Go hwetšwa ga ditopo tša bana bao go hlotše gore badudi ba thunye meši ka dinko go ipiletša gore badudi ba dinaga dišele ba ba tšwele ka motse. Go botse molato wa polao go me maphodisa a dira boipiletšo go motho mang le mang yo a na le go le tshedimošo go ba lomatsebe. Re no kgopela gore setšhaba sa rona re nke re tšee maikarabelo mo ditabeng tša gore na ke batho ba mohuta mang ba re ba hirišetšang madulo ka mo dijareteng tša rena. Kgoro ya thuto ka provinseng ya Limpopo e re nyakišiša ge ba batswadi ba bana bao ba ile ba tsebišwa gore bana ba bona ba be ba sa tle sekolong tekano ya dibeke tše pedi. Bobedi malapa ao a re a go letela diteko tša ka morago ga lehu pele ga dithulaganyo tša poloko.